Twambĩĩa na maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui vala Father Cosmas Ndumbi, ũla nĩ wa ĩkanisa ya Saint Paul's, nĩweethĩwa ndakũlya ene nthĩ kwonany'a wendo kavindanĩ kaa andũ methĩĩtwe maendee na sikũkũ ya Pasaka. O ĩngĩ, ndakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na kĩũmwe nthĩnĩ wa ĩtambya yĩĩ ya Pasaka. Ndaweta kana asyai onthe nĩmaĩle kwĩthĩwa maineenany'a na syana syoo, o ĩngĩ kwonany'a ngelekany'o ĩla Yesũ woonanisye vaya mũkĩlany'onĩ ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũthayũũka kwa Yesũ Klĩsto. Maũvoo aa tũmbanĩsw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Titus Kavinga Kwoliku. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kwonany'a wendo na kwĩkala nesa kavindanĩ kaa aĩkĩĩi ma mbaĩ ya Kĩklĩsto maendee na kũtanĩa sikũkũ ya kũthayũũka kwa Yesũ Klĩsto, kana Easter. Ũu nĩ kwĩanana na mũthembi wa kĩvalo kya Kasiala, Father Cosmas Ndumbi, ũla waweta kana ĩvindanĩ yĩĩ Yesũ Klĩsto ũvikie na kũthayũũka ngoonĩ sitũ, ve vata andũ kwĩkalany'a nesa na kwendana o tondũ Yesũ watwendie na kũtũkw'ĩĩa ngelany'onĩ. Ninyie Father Cosmas Mũlũ Ndumbi, mũthembi wa kĩvalo Saint Paul's Kasiala Parish, Kitui Diocese. Tũna ũtanu mwingĩ mũno ĩvinda ĩno tũtanĩa sikũkũ wa Pasaka, kũthoka kwa Yesũ Klĩsto, na nĩ ũtanu mwingĩ na Aklĩsto mena ũtanu kwĩthĩwa na ĩvinda yĩno nĩ ĩvinda twaĩtwe ũathimo mwingĩ mũno wa mbua. Kũthoka kwa Yesũ Klĩsto kwaĩle kũete mawalyũku mĩsyĩnĩ kwitũ, nthĩnĩ wa katĩkatĩ wa mũtumĩa na kĩveti kyake, katĩkatĩ wa syana na asyai. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ya kwonany'a wendo mũno, kwenda ona ala matendeka. Na kwa nzĩa ya mwanya mũno wĩse kwĩthĩla kĩla Mũklĩsto maishanĩ make ũendee, kĩla maisha ma kĩla mũthenya, andũ nĩmakwona kana nga kũũ Kĩklĩsto nĩ mũthaaku maishanĩ make. Twĩw'aa kana nga ethĩa ndwamba kwenda mũndũ ũla wonekaa na metho, ndwamba kwenda Ngai ũla ũtonekaa na metho. Kwoou nĩ ĩvuso ya mwanya mũno, kĩla mũndũ asisye ũla mũmaitha wake nũũ atonye kũmwenda. Na kwa nzĩa ĩsu tũkethĩwa twĩ na ĩvuso ya mwanya mũno, kwonany'a ũngai, kwonany'a Yesũ Klĩsto mũthaaku. Etha Klĩsto ndamba kwonekana e mũthaaku maishanĩ maitũ ma kĩla mũthenya, kĩla tũũneena ndeto sitũ, meko ala tũkwĩka, vate ndĩi, twĩamba kwasya twĩ Aklĩsto. O na wĩ o vo, Father Ndumbi eweta kana ve na vata wa ene nthĩ kwĩkĩa vitii maũndũnĩ moo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩthĩwa na thayũ wa kwaĩla. Na kwa kĩtumi kĩĩ ngũkũlya Aklĩsto maitũ monthe, andũ ma wendi mũseo, tũtangaze Klĩsto kĩla vandũ, kwa meko maitũ na kwa ndeto sitũ. Ũtavany'a ũla mũnene ĩũlũ wa nthĩ ti wa ndeto, lakini ũtavany'a ũla mũnene nĩ wa meko maitũ. Twĩkĩe bidii kĩla mũndũ wĩanĩ wake, ala makũĩmaa, ala mathũkũmaa, kĩla mũndũ wao nĩwe wĩa, aũthũkũme na bidii, nĩ kana nga kĩtuti kya Ngai, ũla ũndũ watwĩe tũthũkũme, wĩa woneke. Twathũkũma ithyonthe nesa, maisha maitũ makethwa maseo, na andũ ma mĩsyĩ itũ makethwa mena maendeeo maseo. Syana sikasoma, andũ makakwata kya kũya, na ndũkakwata syĩndũ sya kũtetheesya Ngai nasyo. O kavindanĩ kau, Father Ndumbi nĩwakũlya asyai masũvĩane na kũlekya syana syoo kũthi vakuvĩ na mbũsĩ, no kana kwĩsũvĩa na mbanga. Aikũlya mateleva methĩwe me ngũnũ na kũsũvĩa andũ ĩvindanĩ yĩĩ mena mĩendo ya mũsyĩ o ũndũ ũmwe na kũsyoka mawĩanĩ. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mazingira kana kũla twĩkalaa, nĩtũkũlya kana nga syana syonthe twĩsĩ sikothaa kũthoka na kĩw'ũ na kwĩthwa na mbanga. Nĩtũkũlya asyai mwĩthe mwĩ vakuvĩ mũno na syana syenyu, kũsyony'a nzĩa, kũsyony'a kana ti ũseo ũthoka na kĩw'ũ, kũsyony'a kana ti ũseo ũthoka na ndeka, ti ũseo kwĩthwa vakuvĩ na kũla ngalĩ ikwamĩte. Syana sikothaa kũthi kũla ngalĩ ikwamĩte sikakathĩĩe. Syana syume kũu nĩ kana ngwĩse kwĩthĩa ĩsie syana na mbanga. Na mateleva ĩvinda ya Easter matwae ngalĩ me sober, ndũkanyw'e na ũtwaa ngalĩ. Mona mũndũ mũkũmũkua na ngalĩ, kana o kivikivi, bodaboda, na nĩ mũlevi, vatonyekana mũtavye na ũkĩekana na maũndũ ma mũthemba ta ũsu. Nĩ livoti ya Ngũmbaũ TV kuma kanisanĩ wa Katoleki wa Kasiala, ũla wĩ Kitui kya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Titus Kavinga wa Mũtuku. Nĩ mũvea wĩ mwanya Titus Kavinga kũtũnengeleelya maũvoo asu.